National Highway da Kuki Singna Blockade Touribasi Center Amadi State Leingakna ATHUBADA Handokhangadabani HAINA Universal Mother Organization UMO ki President M.SOROJINI LEIMA na PHONGDORAKLI Wafam Singarang Kumbi Awang High School da Hangba Relief Camp da Pangthokpa Kendra Wise Public Convention ki mifam da Phongdokhibani UMO Amadi World Maitei Organization anina pulaga sindu na Pangthokpa Convention aduda M.SOROJINI LEIMA na hai UMO ki mayai loisan ki firek ki matungina mamangda district ki oina leiramba branch office sing adu dissolve tawbaga loinana AC singi oina semba ki saruk ama oina kumbi AC ki oina semduna thaupubu sing lauthokani masigi mamangda thobal amasung kakching district ki semkhre UMO na ngasi fawbada mafam kiyada chatuna aikhoi amatoina punsinana bakhonaduna lakli irang asina ngasi dimiyoi kiyagi punsi mangkhre kaya amana lanjena duna leiri Asigumba kaya sa Center of the State Leingakna ngasi fawba loisina na bakhotna bagi mamisu tadri maramaduna irang ngasi athubada loisina na bakhotna biyo maramaduna aikhoi gi luchingba sinabagi matam oidri nakalamromda National Highway asi thinglibasi athubada handokna na bakhotna gadabani makhagi lambi da chatpasu yadrabanina flight ta chatpa natana atopa pambai leite masina maram horaga hauziti flight ticket ki mamalsu wanglibasi tahanana basin gadabani haina mahang Leingakna pungling sungsit Laiba sibai singje akhoi michangda laeba yaureba akhoi michangda yauriba singje akhoi imama yamna thatse lurne akhoi michang changen khalamba poto michang chango yadreba aduna kok chungsin naga chenen da kokina di chenen da chatpa ngamaga lamdam asida lairuk laisu hairaba kendra khudi makta IS IPS mayamam lairaba Scholar mayam lairaba akhoi tana minaraga che the process sat ka dawni akhoi hauji chokpa yaba matam na te hauji lo ka dori bani aduna group tawnaraga akhoi na hauji changchi leiba waroisin porok pasida mage asongi ima event jin kara khana meeting UMO na tawra bani alma sida akhoi punna support torga changmina si aduga aigi isa isungching choktanaba yahogdaba mayam ama lairisijo matam khari thopna lairaga akhoi lantheng mina si maitaina lale tahandanaba